a naˬ COVID 19 kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ taˍ ve le. Teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo, teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le, peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ กรมควบคุมโรค hpawˇ awˬ lawn sa taˇ caˇ laˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, 12 nyi taˍ leh 24 nyi 5 ha pa miˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a naˬ COVID pehˉ daꞈ k'ai ve le 57,596 g'aˇ ceˇ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le, 57,956 g'aˇ ceˇ. Le hk'e te leh, naˬ ve naˉ le naˆ tsuhˇ yawˬ laˬ leh maˇ heˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ yuˬ dawˬ leh k'oꞈ e ve awˬ 57,065 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve le COVID a naˬ hpehꞈ leh awˬ naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve 2831 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo COVID a naˬ hpehꞈ leh chaw kaꞈ ngaˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Le chi ve awˬ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ ceh mehˍ. 12 nyi taˍ leh 24 nyi awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ le กรมควบคุมโรค hpawˇ yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, le chi hk'awꞈ paˇ awˬ 2568 hk'awꞈ 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh, 24 nyi 5 ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ a naˬ COVID pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ 187,000 le 187,037 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Poˬ htoˇ nyiˇ sehˉ gaˬ la yoˬ le, 180,000 hpaˆ gaˬ-oˬ law mehˍ. Le a naˬ COVID pehˉ daꞈ ve naˉ chi hk'awꞈ paˇ awˬ leh le chaw suh ve caˇ laˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Chaw suh ve law k'o 46 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. A loˬ le chi hk'awꞈ paˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˉ daꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Le a naˬ COVID kaꞈ chaw maˇ suh ve maˇ heˆ law le, chaw suh ve law mehˍ. Hk'e te leh le a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ กรมควบคุมโรค hpawˇ le yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve, chi hk'awꞈ paˇ awˬ le a naˬ COVID pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ Kuˇ hteꞈ ve lawˬ ceˇ. Le Kuˇ hteꞈ awˬ 9575 g'aˇ ceˇ. Le shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve Kuˇ hteꞈ law mehˍ. Peuˬ aˉ law k'o naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดชลบุรี, naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดสมุทรปราการ, naˍ baꞈ awˇ จังหวัดนนทบุรี, le naˍ baꞈ ngaˇ จังหวัดระยอง ceˇ. Leh maˇ oˬ ve le COVID a naˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ, kanˉ te caˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ le. Kanˉ te caˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ law k'o, 20 hk'awꞈ taˍ leh 29 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, 30 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve law mehˍ le kanˉ te caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ shehˆ law k'o, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ a shaꞈ le 4 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ geh awˬ ceˇ. A naˬ COVID kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ awˬ lawn le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ yaˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o mawꞈ k'aw hpa beh ve, naˆ kaꞈ อนามัย keu ve, laꞈ sheh le sha pehˍ te leh chiˇ ve, แอลกอฮอล์ pfuhˇ toˇ leh suˆ sehˉ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui a naˬ COVID htaꞈ htaˍ jaw faˍ jaw ve le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh te hpehꞈ awˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o a naˬ COVID chi teˇ yaꞈ lehˬ le awˬ pfuhˇ ma a naˬ maˇ hehnˇ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ ngai jaˇ ceˇ le. Hk'e te leh chaw kaꞈ maˇ suh ve maˇ heˆ, suh ve mehˍ. Maˇ oˬ ve awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ leh le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law ceˇ a naˬ COVID naˬ leh naˬ jaˇ leh suh ve. Hk'e k'o awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e ve le awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˬ ve chi hk'e hpehꞈ ve law k'o suh la ve ceˇ le. Hk'e k'o COVID naˆ tsuhˇ kaꞈ yaˇ tanˇ ไวรัส kaꞈ le COVID hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le g'a dawˬ cawˇ laˇ k'oˆ k'o maˇ loˍ ceˇ le. A naˬ COVID hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le yaˇ tanˇ ไวรัส le naˆ tsuhˇ COVID chi teˇ hpaˍ maˇ dawˬ tuˬ loˍ ceˇ. Naˬ jaˇ ve le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ tehˆ nyi leh awˬ le a naˬ COVID awˬ pfuhˇ ma awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e oˬ ve teˇ moˍ tuˉ k'o le haꞈ g'a dawˬ ve ceˇ. Maˇ heˆ law k'o naˬ jaˇ law k'o awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ ve awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve le chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o suh la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le daꞈ jaˇ ve lehˬ le a naˬ COVID chi teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ g'a pehˉ loꞈ la tuˬ neˇ hui awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve daꞈ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, saˍ leuˉ leh kaꞈ yaˇ ehˉ i ve teˇ moˍ le a shaꞈ 4 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ chi yaˇ ehˉ chaw hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ. Naˬ jaˇ maˇ naˬ jaˇ ve yaˇ ehˉ neˇ hui awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ hto laˇ maˇ puiˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ naˬ ve law k'o hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi maˇ lu law law ve le yaˇ ehˉ a shaꞈ 2 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ ceˇ. Le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh suh ve ceˇ mehˍ. Le naˆ tsuhˇ yawˬ haˆ maˇ gaˬ taˇ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ ehˉ hawˬ naˍ tsuhˇ naˍ jaˇ leh awˬ leh meuˇ naˆ tsuhˇ yawˬ gaˬ kaꞈ maˇ taˇ-o law ceˇ shaˉ lehˬ heˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ tcuh yehˇ naˍ ve maˇ k'oˆ le awˬ to hawˬ naˍ tsuhˇ naˍ jaˇ ve law k'o, a oˇ awˬ naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ shaˍ k'ai leh naˆ tsuhˇ ca vuiˬ taw ve teˇ taˇ te chehˇ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo haˆ ca tehˆ nyi le, a ma naˍ ve naˍ maˇ suhˍ tcuh yehˇ kaꞈ, a naˍ kaꞈ cawˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ e cawˬ hko viˬ a naˍ e cawˬ le, a naˍ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw le daꞈ jaˇ ve lehˬ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi piˇ le. A naˍ haˆ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh haˆ tehˆ mawˬ ve law k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ luˬ ve siˆ ve naˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ le jaw k'ai g'a tuˬ yoˬ.